sing sapa wonge atine ruhaniyae pengen ketemu pangerane, berarti proses beat tak sampun. Niki proses jenengan kalih kula kholwat. Proses jenengan kholwat. Tujuane kholwat adalah miturut surat Al-Baqarah ayat 250 gangsal 256 Allah dawuh wa may yakfur bit tauhid wa yu'min billah. Niku tujuan kholwat. Ati nyelehno perkara sak liyane Gusti Allah sing wis kadung mlebet ning manah. Sebab sing dadosake penghalangi ati sampean kalih kula dhateng Allah niku yaiku perkara-perkara sing ditiupno nafsu ing dalem ati sampean kalih kula masing-masing. Wa zuyyina linnasi hubbus sahawah. Geniki yakfur ati kedah ninggalke bersehake perkara-perkara kang sakliyane Allah sing disebut syahwatud dunia. Niki sagete mentas lewat kholwat. Ya Allah. Kula niki matur suwun sanget. Saged dipanggihake melih. Kleresan kok yo sasi Maulid niki Rabiul Ula. Kula dhisik nggih kepanggih beliau nggih sasi mulut. Kula nggih wau kaget. Tak ngen-ngen ya Allah. Wis muga-muga dados barokah putra-putranipun, putu-putunipun lan dzurriyyahipun. Allahumma amin. Bapak Ibu, kula ning Mojokerto niku wonten santrine Mbah Khai 3 sing sak mangke saged digawe gocekan wong Mojokerto. Sampun sepuh. Salah, sing keduane sampun sedo. Mbah Jat. Mungkin jenengan tepang nggih Mbah Jat. Terus Mbah Ratno. Wonten setepang Mbah Ratno, tapi sedayane kalih-kalihne sampun sedo. Niku salah satu santrine Mbah Khais ingkang wantun nyebarno niki. Nyebarno tentang piye carane menungso urip ning donya iku sadurunge sedo wis parek lan marek lan ketemu Gusti Allah. Sebab di dalam surah Al-Ahzab, surat Az-Zumar ayat 54 Allah dawuh wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzabu tsumma la tunsorun. Cara makna murate ngeten cekake. He menungso wis ndang bali ya lekas atimu marek nuju nang Allah. Lho niki lho dalane nek mboten lewat kholwat nggih mboten saged. Ngapunten nggih ingkang kathah. Estu. Sebab kholwat tadi sudah saya katakan yakfur bitauhid ngersii perkara sakliyane Allah ning jerone ati iki kelawan berzikir lalu wayu mimbillah ning kono bakal ketoto iman sampean kalih kula akan menjadi iman sing ihsan. Nek Kanjeng Nabi dawuh tentang ihsan anta budallaha ka'annaka lahu taro. Paling tidak ngoten sak enggak ngeten jenengan. Wekdal aktivitas apa wae ibadah murni utawa ora. Luwih-luwih waktu kholwat. Ati sampean iku saged ngraosake hadire Allah ing dalem manah sampean kalih kula ingkang agawe. Ngoten.
Ati sampean iki dikersakne Allah saged sambung menyang Gusti Allah ingkang nguasai jenengan kalih kula. Walillahil masyriq wal maghrib. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mulai jagat etan makhluk, jagat kulon makhluk, sekecil dan sebesar apapun, iku sing nguasai Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi, menungso iku sifate la haula wala quwata illa bil. Ora iso nyapo-nyapo nek gak dinyapok-nyapokno Gusti Allah. Sami jenengan kalih kula kegempalan teng mriki ngoten. Tetenger salah sijine ati yen sering jenengan iki sowan rawuh dateng Allah dalam kurung kholwat, ati iku mesti selalu connect dateng Gusti Allah. Ati selalu iso ngraosake kehadirane Allah ing dalam sedaya napa aktivitas ingkang jenengan lampahi. Krana ati sampean kali kula wis diresiki Gusti Allah sangka perkara sakliyane Gusti sebab jenengan gatekake kholwat. Pun niku setunggal. Kula mboten ngaji. Teng mriki kula namung buka pesene Mbah Yai mawon. Nomor loro, sok kuwi nek pancen Gusti Allah nguri-nguri babakan apa sing wis tak gemehno kuwi, sok ning omah ya lakonana. Ngoten. Artine sak mampune jenengan kali kula niki kedah nguri-nguri apa ajaran sing sampun jenengan kalih kula trima sangka Mbah Yai diterusake kalih Gus Sudi terakhir dateng putunipun samangke. Kula ngeten niki raose kula niki sandingan kalih Mbah Yai, Pak. Estu raos ya Allah subhanallah. Sebab ngene. Jagung niku isine jagung nek ditandur engko nek wis tukul jagunge nang ngene lemah lah fana nggih. Fana. Lah tukul rupa wit iku sapa? Ya wujude Nur Muhammad di dalam jagung wau. Paham maksudnya nggih? Terus jagung wite niku nggih nguwohno. Wohe jagung mesti ya padha ambek winihe jagung. Leres mboten? Bapak Ibu ning wae kita kudu sering-sering noto ati kelawan dzikir ben ati iki kholwate niki kenceng. Pun Kanjeng Nabi kan sampun dawuh lewat wahyune Allah surat Al-Ahzab ayat 21 sing sering diwaos waktu mulutan niki. Teladane Kanjeng Nabi iku kedah jenengan kali kula tiru. Sebab nek jenengan niru padha sami jenengan niru neladani guru-guru sampean kali kula tabiina sholihin termasuk Mbah Yai. Rupane pundi teladani limang kana yarjullaha. Ati sampean kudu duweni ana kepinginan ketemu Allah. Niki Pak. Maksudnya ayat teng mriku. Di tengah-tengah banyak orang kepingin ketemu dunyane sukses. Nyun sewu Pak. Mboten gampang Pak Bu nggih. Tapi angelo ya apa kedah sampean kalih kula lampahi. Banyak orang hati jiwanya itu ingin lekas sukses dunyane. Tapi sampai lali ning ati gak ono kepinginan pingin marek lan ketemu Gusti Allah. Di mana itu
wal yaumal akhir. Kan sudah jelas. Kuncinya mana? Bisanya jenengan kali kula saged marek lan ketemu Allah. Sampeyan terusake ayate. Wa dzakarallaha katsiron. Jenengan berzikir iki tentunya sampun dibengat. Tentunya jenengan nggih waktu berzikir iki jenengan iki waktu kholwat kuwi. Bahkan di dalam surah Ali Imran ayat 190 setunggal Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zikir iku kudu sampean gecoki dikala posisi sampean keadaan berdiri, keadaan duduk, keadaan berbaring, tetap iki digecoki. Niki pesene Mbah ya, Mbah Yai sing kula trima. Kula namung 7 dina tok, Pak. Bareng ngoten kula dikengken beliau mlampah ngilen. Lah kula piyambak nggih mboten ngertos ngilen iku teng pundi. Mboten asal tolah-toleh, ternyata sampailah saya di Magelang Watu Congol pada saat itu. Nggih pun santri mbiyen niku mboten kakean dan mboten takon maksude mboten nggih dilampahi mawon tapi disangoni zikir. Lha ngoten niki. Niki sejarah kula. Menawi senior-senior kula nggih ngapunten Mbah Yai Aziz termasuk ya tah nek Mojokerto niku senior kula nggih termasuk Mbah Jat kuwi, Mbah Ratno teng mriku. Tapi sampun kapundhut. Mojokerto sing sepuh-sepuh sampun kapundhut, tinggal sing nem-nem. Lah niki wau nggih ngoten. Kula nggih kepanggih salah setunggalipun santri beliau terus kula ajak ya. Ayo iki ana acara nang gone Kholi Mbah Yai Khayi. Ngoten. Alhamdulillah beliau nggih rawuh teng mriki. Bapak Ibu hadirin kembali ke materi. Kula tangklet jenengan. Jenengan anggene kholwat pengin ndang fana lan makrifat mboten? Estu? Siap nek keterangan niki kuwasar ngapunten. Ning Quran itu kita dididik Allah lewat Kanjeng Nabi dan diterusno tabi'ina sholihin termasuk Mbah Yai Khayi lan putunipun wonten sekawan ning Quran sampeyan buka. Tauhid iku ana 4. La ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Pun. Makanya fa'lam annahu sebelum kita mengucap la ilaha illallah niku wonten lungguhe nafi ana lungguhe isbat. Niki nek cara komplit kula bahas untuk subuh mboten telas. Ringkese mawon. Ngeten. Niku mengke muncul dzikir satu persatu. La ilaha illallah dzikir jahri diucap bil lisan. La ilaha illallah muncul dzikir sirri diucap di dalam hati. La ilaha illa anta muncul dzikir sirul asrar lenggahe wonten teleng utawa al-fuad utawa wukuf qalbi. La ilaha illa ana niki Pak. Iwuh tak jelaske. Tapi tetep tak jelasne. Ya iku nek wis ketemu makom fana lan makom makrifat. Pun. Niki ringkese mawon-mawon. Jenengan sudah dididik para masyayikh iki sampak dumugi dzikir la ilaha illallah sampak anta. Pun tulung
waktu jenengan saderenge robitoh sampai lenggahno ati kelawan wukuf kolbi dulu. Wukuf kolbi. Artine mandeg dhisik ati iki ayo ditata sarana inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrik. Sing penting inni wajjahtu wajhiya niki. Ati sampean iki mpun bahas napa-napa. Ati sampean kedah belajar terus, belajar ngraosake hadire Allah ing dalem lan ing luar panjenengan kalih kula. Huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu. Al-Hadid ayat 3. Kedah jenengan wukuf kolbi dulu. Sehingga kelawan wukuf kolbi niki jenengan berobitoh mangke saged langsung tembus Pak. Syukur jenengan iki napas keluar sampai tontok kelawan dzikir siri. Teng mriku mboten kula jabarake nafi isbate mboten wis terlalu dangu sing jelas ning ati sampean iki yang namanya al-fuad wong Jawa teleng utawa pangrasa sampean gugah niki. Sampean gugah, sampean fungsekno. Berarti jenengan kalih kula kedah nglampahi wukuf qalbi. Pun sampean ikuti mawon sesuai dengan petunjuk Allah wonten mriku. Sampean gak usah khawatir, gak usah wedi, mohon maaf. Wong sing soleh niku ngerti Pak jenengan kali kula sebagai murite ndi sing gelem njalakno kholwat lan ora ngerti. Sebab sampeyan tingali dalam surat Al-Baqarah, sesungguhnya orang-orang yang termasuk golongan orang yang soleh, orang soleh iku orang yang sudah mencapai makom makrifat niku ngertos santri-santri ndi sing ra gelem kholwat, ndi sing purun kholwat, ndi sing purun dzikir, ndi sing ora. Sampak-sampak beliau dhisik niku dawuh nek nggone surah Al-Ahzab 41 saking pentinge kholwat, saking pentinge dzikir. Sampak Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiron. Wis tah niki wonten amar tapi ya fi'il amar tapi di belakangnya ada apa maf'ul mutlak. Nek cara arek pondok gak guyon. Gusti Allah dawuh, dikira wahai ilingo wahai orang-orang yang beriman, dzikron kelawan sejatine dzikir. Pundi sejatine dzikir wau. Dzikir niku basa Arabe lugote eling. Maknane secara istilah ati sampan iki sadar yen sak temene kabeh apa wae sumber parane sangka Gusti Allah. Ayo ditata ning punung. Nikilah Pak, cara salah sijine jenengan kali kula saged berkembang makom muraqabah sampean kali kula sehingga bisa ke fana bahkan ke makom makrifat. Dan inilah teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin kula mboten saged agawe kata-kata tadi kula sampaikan, kula namung nyampeake pesen Mbah Yai sing dipesenkan kula. Kula mboten golek pengakuan supaya jenengan percaya mboten. Kula namung nyampeake napa sing dipesen beliau datang kula. Kula niki tasik umur 59 Pak niki. Tasik 59. Yuga kula sampun 8 niki sampun 8. Nggih ngapunten ingkang kathah. Ternyata kula dikengken ngilen niki melampah kholwat marek nang Gusti gak olah toleh-toleh. Ternyata maksude nek wis kholwat atimu ojo noleh-noleh sak liyane Gusti, berarti rahasiane
kudu dikencengi dikire. Pun niku tok mawon. Kula teng mriki pulih nguyai segara. Kula nggih mboten penak lah. Tapi kula niku wau mung nyampeake napa sing pernah Mbah Yai sampeake dateng kula. Pun wonten mawon. Mugi-mugi ya senajana iki pesen mungguh kula Pak Bu niki luwih berharga daripada anak bojo. Sebab ngeten nek hikam iku diomongno ana sing jenenge derajat pangkat iku macam loro, ana sing kekal ana sing boten kekal. Lah miturut Syekh Ibnu Athaillah ning kono nyaranke aja mung golek derajat sing ra kekal tok, golek ana derajat utawa pangkat sing kekal. Nggih niku wau makom fana nuju makrifat dateng Gusti Allah. Dalam satu ayat Allah katakan inna akramakum indallahi atqakum. Nggih niku takwa. Ngelmu, ngamal, istiqomah. Wa qala aidon nanggane surah Al-Maidah Gusti Allah dawuh innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ngibadah sing Allah terima iku ngibadah sing disertai ati parek nang Gusti Allah. Namung ngoten mawon waspadalah bagi seorang laki-laki yang mempunyai idola seorang perempuan. Sebaliknya, wahai wanita, waspadalah jikalau dirimu ada idola atau diidolakan oleh para laki-laki. Ditambah lagi dengan apa keindahan dunia yang sudah Allah berikan berupa nikmat-nikmatnya dunia, baik yang merupakan bermateri ataupun yang non materi. Ikhdaru do waspadao sira kabeh min jamalid dunya saking keindahane dunia wa muladdatiha lan piro-piro kenikmatane dunia. Sebab Bapak Ibu, keindahan yang Allah hadapkan terhadap diri kita itu mayoritas sebagai sebab musababnya hati kita lalai pada Allah. Dan ini sudah Allah tuangkan di dalam surah At-Takatsur. Bagi mereka yang hatinya bermegah-megahan dengan jamalud dunya, keindahan dunia, itu mayoritas sebagai sebab hati manusia lalai pada Allah. Tapi bukan berarti jamalud dunya wa muladdatuha, keindahan kenikmatan dunia itu selamanya akan menjadi hijab atau penghalang hatimu. Tidak. Justru bagi panjenengan yang sudah tahu dan sudah terbiasa bertemu Allah di setiap keadaan apapun, hal itu tidak akan menjadi penghalang hati panjenengan. Yaqulu Khalid dawuh sapa Allahu Gusti Allah
fi suratil Anfali ing dalam surat Al-Anfal ayat 28. Wa'lamu dan ngertiyo sira kabeh, mengertilah wahai kamu sekalian baik laki maupun perempuan, annama amwalukum sak temene piro-piro bondo atau dunia sira kabeh, wa auladukum lan piro-piro anak sira kabeh iku fitnatun, dijadikan Allah sebagai ujian. Indahnya dunia yang sudah Allah hadapkan terhadap diri kita atau anak-anak yang Allah hadapkan terhadap diri kita iku fitnatun, sebetulnya itu Allah jadikan sebagai ujian, yang di dalam ujian itu mengandung dua pertanyaan. Pertama, bersaksi melihat memandang siapakah hatimu anak sebagai makhluk, dunia sebagai makhluk, ataukah yang kedua bersaksinya hatimu itu terhadap Allahnya, yaitu yang Maha Esa yang berkuasa di situ. Pertanyaan ini dijawab oleh seluruh umat manusia baik laki maupun perempuan. Jawabannya mayoritas duniawiyah, indahnya duniawiyah atau anak itu telah menutupi, bisa mempengaruhi, menghalangi hati kita pada Allah, mayoritas. Sebab apa hal itu terjadi? Sebab kita masih golongan orang-orang yang bisa disesatkan oleh hawa nafsu. Kita masih tergolong orang-orang yang ditarik oleh nafsu atau syaitan untuk mengikuti kepentingan nafsu itu sendiri. Apa kepentingan nafsu? Yastahibbunal hayatad dunya, supaya kita jatuh cinta hati ini kepada makhluk. Sebab kalau sudah jatuh cinta di situ, maka alal akhirah mesti terhalang hati kita pada Allah. Terhalang Bapak Ibu. Ingat, wa annallaha lan sak temeni Gusti Allah indahu ing dalem ngersane Allah iku ajrun azim. Ada makrifat, ada sesuatu yang paling berharga. Apa? Wujud nyatane Allah di dalam segala makhluk tersebut. Mengapa mereka tidak bisa sampai pada wujud nyatanya Allah? Jawabannya sederhana, karena mereka telah menolak apa ajaran untuk bisa masuk di situ. Ini kita tolak. Otomatis teladan Rasulullah untuk masuk di dalam alam akhirat itu kita tolak. Loh ini loh Pak, sebab alasannya mengapa tidak sampai bisa di situ. Wa fis sabi'ati fa fis sabi'ah asharum muharramin, lan ikus ing dalem
tanggal 17 mim Muharramin saking sasi Muharram gitu dina niki wau sanata alfin wa arba'i mi'atin wa sab'ina wa arba'ah ing dalem taun 1447 lil hijrati ing maring taun hijrah berarti hari ini akomat ngadakake ngelaksanakake sapa ingsun koryati ing dalem desa ingsun desa atau negara Koryah negara cilik yaiku desa ngadake karnavalan ing karnaval iki mau berarti malian kang akeh bil jamalid dunyawi kelawan gebyare keindahane dunia sing wedok wau Pak wargane tak delok oleh dandan iku jam-jaman sampak subuhe duhure ilang ngono ae ngoten Mang sing pengin bengesan ya apa kula nggih ngoten sami wis kabeh siapa yang terlibat di situ menginginkan tampilan yang bijine di biji panitia bagus semua dipoles sing laki tinggal dia itu jadi apa kalau jadi bagong berarti dibikin wetenge lemu ya kalau jadi Petruk berarti dibikin kurus ya. Tergantung dapuknya jadi apa wis inovasi-inovasi yang ada di tengah masyarakat kami tadi bermunculan yang ahli dalam bidang perjogetan megol ngoten iki ya urusan megol nek serahno wong wedok ngono wis ahli wae. Ya ini apa Pak? Tiap hari ku bar masak latihan joget bengi-bengi ngoten. Duh wis. Ya baru kali ini toh kula melampah niku baru kali ini wis rapopo diapakno. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, lihat apakah di antara mereka-mereka itu hatinya terhijab dengan indahnya apa yang dia terima. Itu urusan hati masing-masing. Cuman lewat pitutur di sini, nasihat di sini, ikhdar, waspadalah dari apa yang Allah hadapkan terhadap kita khusus tentang masalah jamalud dunya waladdatuha, keindahan dunia yang Allah hadapkan, waladdatuha, kenikmatan apa yang dunia Allah hadapkan. Nikmat macam-macam, ono kalane nikmati mangan, biasanya nggak pernah makan wedhus. Mau semangan wedhus gak toleh-toleh tonggone, entekno sak sikil-sikile. Apa maksudnya Allah menghadapkan hal ini, Pak? Innaha sak temene
jamalud dunya waladzatuha iku tariqullahi, salah satu cara Allah menghadapkan ini fi mukhatabatika ing dalem sangkaane nyapane Allah ka ing sira. Inilah salah satu cara Allah menyapa Anda terhadap hamba sebagai hamba. Berarti Allah mendatangkan indahnya dunia, nikmatnya dunia. Ini salah satu cara Allah menyapa hambanya. Tergantung Anda melihat yang menyapa atau melihat perkara yang dibuat menyapa. Yang paling mendasar sesuai dengan sistem bagi kita golongan ahli hijab, tidak bisa Pak kita melihat yang menyapa. Pasti kita akan melihat, memandang, bahkan beriman segala hal apapun yang terjadi di situ karena makhluknya. Berarti indah nikmatnya dunia ini disebut makhluk, sama dengan kita, sama pada makhluknya. Cuman bedanya secara syariat indah dan nikmatnya dunia ini seperti halnya makhluk yang tidak bernyawa. Kalau kita bernyawa, sama, sebetulnya itu sama di mata Allah. Ahli hijab nggak bisa untuk memandang siapa yang menyapa, tidak bisa. Tapi hati kita pasti akan melihat perkara apa yang dibuat menyapa. Jatuhnya nanti adalah jikalau itu perkara kesenangan dunia, banggalah kita, senanglah kita. Tapi kalau jatuhnya itu perkara yang tidak menyenangkan hati kita, sedih, susah, akhirnya munculnya marah. Oh posisi masai kurang uyah, niku wis biasa Pak, koyo uyu jaran misalnya gitu. Lombok iyo kurang ini aku, tapi gue jatuhnya nikmat pasti sahabat semasai. Allah wis, itu karakter kita sebagai manusia yang tergolong ahli hijab. Tapi ahli suhud beda. Inilah Pak yang disebut sebagai hamba Khalilullah, hamba Habibullah, sebagai kawula, hamba yang Allah cintai. Ini karena apa? Karena selalu ngestokake datang Gusti Allah, karena selalu mendengar seruan Allah yang di dalamnya janganlah kau menghadap selain aku. Ahli suhud ngikuti, ahli hijab nentang. Bon. Li'annaha tariqatullahi fi mukhatabatika, karena sesungguhnya indahnya dan nikmatnya dunia itu merupakan salah satu cara Allah untuk menyapa terhadap kita sebagai hambanya. Bagi ahli suhud pasti dia akan bersaksi memandang Allahnya. Li'annal mas'ulah, krana sak temene wong sing agawe atau pelaku huwa ya mas'ul iku Allahul ahadu, Allah sifate ahad tunggal. Artinya apa? Karena sesungguhnya yang menyapa, yang menguasai perkara yang dibuat nyapa itu adalah Allah. Maksudnya Allah adalah ahad yang esa. Wal'an
lan ing dalem saiki hal yashadu ana to nyekseni apa qalbuka ati ira ala hayatihi ing atase kang nguasai itu am ala makhlukatihi utawa nyekseni menyang makhluk kang den kuasani. Iku jawabane tergantung kita sebagai umat manusia. Yang jelas kalau ahli hijab mesti terhadap makhluk bersaksi walaupun setiap hari setiap saat waktu mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah itu hanya di lisan, hatinya bohong. Buktinya hati kita masih merasa indahnya perkara apa yang ada pada diri kita jatuhnya di makhluk. Niki lak gak sinkron sih Pak antara asyhadu alla ilaha illallah dengan praktek dalam hati, gak sinkron. Bacaannya Pak fawasih asyhadu alla fawasih, ngomong illallah fawasih, tapi kebanyakan hati ini gak fasih. Fasek, ngerti fasek? Fasek itu mendekati wong sing nyun sewu nek fasek tok sik lumayan Pak. Fasek iku wong sing ngapunten ingkang kathah wis tau iku bener tapi gak gelem. Tahu iki betul benar tapi tidak mau, bahkan menyalahkan golongan yang duduk di kebenaran. Tapi dalam hatinya nek tak pikir-pikir ngeten jarine wong fasik, jane bener arek kae mau. Sedikit ada sedikit, tapi dia mengingkari kebenaran itu. Inilah yang dikatakan fasik, ikut di situ. Tinggal hatimu itu sekarang bersaksi terhadap siapanya, terhadap wujud sejatine Allah yang menguasai makhluk, ataukah masuk di dalam bersaksi pada makhluknya. Makanya mengapa kita harus mengerti dan mengenal hakikat syahadat itu ya apa, tidak hanya syariatnya. Kalau kita tahu syariatnya saja, kita hanya di lisan saja Pak mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, sementara prakteknya itu tidak seperti itu. Baik di dalam ibadah murni sholat pun, bahkan yang tidak murni kerja pun, pasti semuanya itu asyhadu kalau diartikan tidak illallah. Mohon maaf kalau diprotes, saya katakan illal asnam, terhadap berhala hati kita itu. Yang tersinggung nggih tersinggung, tapi kalau jelasno apa yang terjadi keadaan iman di tengah-tengah umat manusia memang mayoritas seperti ini. Lah supaya tidak seperti itu, biar clear sinkron antara syahadat syariah dengan hakikat, maka saya katakan dengan berat hati bahwasanya yang dimaksud illallah adalah hidup yang ada di dalam semua makhluk. Itu yang harus kita saksikan, itu yang harus kita imankan. Yaqulullah ta'ala dawuh sapa Gusti Allah fi suratil anbiya, ing dalam surat al-anbiya ayata ing ayat 67. Lakum walima ta'buduna min dunillah. Sengsara banget. Ngapunten, niki golongan kita yang syahadatnya hanya mau di syariat saja, tidak mau ke hakikat. Akibatnya di sini. Lakum sengsara banget lakum maring sira kabeh
walimalan maring opo tak buduna kang podo nyembah sira kabeh min dunillahi kang sakliyane Allah ai al asnamu. Lho ya ta, sungguh sengsara celakalah kamu sekalian dan apa yang kamu sembah selain Allah. Berarti maksudnya asnam. Baru kerasa ini terjadi. Ternyata selama lesan saya mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, ternyata hatiku menyembah asnam. Ternyata hatiku bersaksi menyaksikan asnam. Jatuhnya iman tidak pada sesungguhnya Allah. Afala ta'kulun, afala ta'kilun, hetah, apakah kau tidak mau memikirkan apa yang sudah kami jelaskan ini? Wahai manusia, apa yang sudah kami jelaskan terkait masalah syahadat syariah dan syahadat hakikat, yang sesungguhnya kita ketika saat belum mau menerima syahadat hakikat, itu hakikatnya bersaksi kita terhadap al-asnam. Afala ta'qilun, hita, apatah anda tidak mau tafakur, angen-angen? Padahal satu sisi ingat, waktu demi waktu, masa demi masa, kita habiskan waktu-waktu itu hanya untuk dolanan, hanya untuk berkasih mesra terhadap al-asnam. Ingat, satu sisi kita semuanya yang ada di dunia pasti akan menghadapi satu masa yang tidak bisa kita mengelak. Itulah yang kami maksud kematian. Sebab Allah sampun dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-khulasatu tawi ringkesan annal ibadatah sak temeni ibadah al-haqqota kang sak benere lillahi maring Allah Ta'ala. Ya utawi ibadah sing sak temening ibadah ayyasura ing yen to ngrasa, ing yen to ngrasakake apa alqalbu ati, au ya takida utawa ing yen to ngiyakini sapa annal fa'ila ing sak temene fa'il, artinya sing agawi dalam setiap keadaan apapun, dalam setiap aktivitas apapun, fi jami'il ahwal, ing dalem sekabehane keadaan, iku huwa utawi fa'il iku wahidun kang esa. Dikatakan ibadah sing sak temene ibadah, ibadah sing sak temene ibadah maksudnya ibadah sing bener, ngoten lho, yaiku di mana hatimu ada satu rasa, ada satu iman bahwasanya sing agawe kabeh perkara iku adalah al-ahad, sang yang hidup dalam dirimu. Berarti Anda tidak mengakui itu aktivitasmu. Rasaning dodo niku muncul bahwasanya yang agawe, yang berbuat semua itu adalah Allah. Itulah iman yang sebetul-betulnya iman. Itulah nyembah yang sak temene nyembah. La syarikalah, otomatis tidak ada persekutuan di situ. Karena al-ahad tunggal
hidup itu cuman adanya ya kuwi tok, ya iku tok, tidak ada yang lah. Mana disebut syirik? Enggak ada. Makanya dikatakan la syarika lahu, berarti sudah tidak ada hatimu syirik lagi menyekutukan lahu terhadap Allah. Pun inilah Pak, ibadah yang sak temening ibadah iku begitu. Beda kalau kita lihat secara syar'i, yang dimaksud ibadah ya aktivitas yang dilakukan oleh jasmani. Sehingga kalau kita hanya mengandalkan jasmani aja, rohani tidak kita bangun atau rohani tidak kita perhatikan, ya dapatnya ya pujaan masyarakat, tapi tidak tahu di situ ada cacian Allah. Ingat, dulu pernah ku sampaikan hukum sholat itu wajib dilakoni secara syariat, tapi secara hakikat wajib ditinggalkan. Piye iku maksudnya? Begini Pak, sholat 5 waktu yang dilakukan jasmani ini hafidhu ala sholawah, hukumi wajib, oke. Tapi luweh wajib lagi hatimu untuk tarkus sholat, tinggalkan sholat itu. Artinya ketika terjadinya sholat secara syariat fisik, hatimu wajib meninggalkan rasa ngaku iku lho maksudnya. Mesti di dalam hati kita itu ada rasa, ada iman kalau saya yang melakukan. Lho iki lho tinggalno maksudnya. Tinggalno rasa keakuan kita sebagai makhluk yang bisa melakukan ini. Kalau ini tidak Anda lakukan Bapak Ibu, ngapunten nih Kang Kata, walaupun sampak rambut sampai niku cukul rambut ijo lho, rambut ijo ini mboten ngomong disemir lho ya, nggak iso jenengan iki nyembah dengan benar, sholat dengan benar, nggak bisa. Artinya sampai habisnya orang hamil di dunia ini tidak akan pernah kita itu ibadah dengan benar, nggak bisa. Orang perempuan habisnya hamil itu kapan Pak? Kiamat, lah ngoten nggih. Wis nek kiamat wis gak ono wong hamil. Bahkan satu makalah itu dikatakan gini Pak, ya nek dina kiamat wong iku digiring muda kabeh. Sing pojokan ngomong, "Lha Gus, gak kepingin nang. Gak lanang, gak wedok nih." Pun Pak, saking suasana hiruk pikuk, ada orang perempuan hamil misalkan, babaran gak kroso. Anak tidak tahu orang tua, orang tahu lalai dengan anak. Mana istrinya tadi baru kemanten anyar sudah lalai saking hiruk pikuke dalam suasana itu. Ini bahasa syariat memberikan makalah seperti itu. Artinya apa? Gini Pak, kalau hatimu itu, hati kita sudah Allah masukkan di dalam makom muraqabah yang kemarin Sabtu kami sebut, ya kami jelaskan. Itu makom di mana terjadinya tazkiyatun nufus, tazkiyatun nafas, nafsi, pembersihan jiwa dari selain Allah. Istri hilang, anak hilang, semuanya hilang, bahkan dirinya pun hilang. Ini ketika saat dimasukkan
alam fana. Lah ngoten nggih. Kalau alam muraqabah belum, tapi iki alam proses pembersihan. Kalau sudah bersih maka Anda akan dimasukkan bisa jadi ke alam fana dulu. Loh, di situ jenengan sudah tidak tahu mana istriku, mana anakku, mana hartaku, udah nggak ada. Diri Anda pun sudah lalai. Siapa diri Anda? Jangankan orang lain, dirinya pun sudah lalai. Nah, ini masa-masa ujian, Pak. Masa-masa di mana jenengan ini, cara orang itu diuji Allah lewat perkara fana. Tapi ingat, Anda jangan takut. Setelah Allah meletakkan di alam fana, miturut keterangan kemarin, ditarik Allah ning alam makrifat atau alam musyahadah. Baru ini nanti normal kembali. Tapi belum tentu semuanya akan dimasukkan di alam fana dulu. Artinya alam fana jenengan iki memang terlibat baik secara hati maupun akal di proses Allah di situ. Ndak, kadang-kadang fana sampan iki langsung dimasukkan Allah di dalam musyahadah. Kados ngeten. Nggih nyun sewu. Anggap aja ini alam gelap. Gelap. Itu laksana kita belum makrifat pada Allah. Ada pertanyaan gini, Anda akan bisa melihat sesuatu itu apakah lampunya itu didatangkan terlebih dulu atau gelapnya ini dihilangkan terlebih dulu? Suka-suka Allah. Suka-suka Allah. Kalau Allah itu menyalakan nur makrifat dulu, maka otomatis gelap itu akan hilang. Tapi jikalau Allah memproses gelap itu dihilangkan dulu oleh Allah, otomatis cahaya itu tidak mungkin tidak dihadapkan, didatangkan atau tidak dinyalakan. Wis tergantung Gusti Allah nanti menarik kita di makrifat itu lewat jalan mana Allah itu. Terserah Allah. Sing penting bagi kita sebagai salik, ketika khalwat, ketika suluk, zikir itu dikecoki. Udah, urusan nanti Allah menghilangkan gelapnya dulu ataukah Allah menyalakan lampunya dulu, itu urusan Allah. Tapi etika dalam si salik ketika suluk biar lekas usul, ojo kok aku yen kuwi sing suluk. Pun belajarlah untuk melepaskan rasa keakuan kita yang khalwat, yang berzikir, yang merasa dan lain sebagainya. Udah, dengan cara inilah bahasanya orang perjalanan itu lekas sampai pada tujuan. Mengenali tentang jati diri. Sebab mohon maaf, berkenaan dengan walimatul arus niki kula yakin sedaya ingkang rawuh, tidak hanya kemanten kekalih, pingine ning dunya bahagia sa akhirate. Lah ngoten nggih. Pingine sedaya jenengan kalih kula di dunia ini mesti sedaya pengen bahagia dunia akhirat. Cuman akses resepe nopo? Apa cukup kita hanya mengandalkan amaliyah secara fisik? Boten cukup nek miturut dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam niku boten cukup. Ngapunten mbok menawi niki mengke
ngaji ini kok ya sondok menyentuh tentang hati, mohon maaf. Mengapa tidak cukup? Karena kita sebagai manusia Allah ciptakan sesuai dengan Al-Quran, anane jasmani nggih anane rohani. Kesebut menungso iku wonten dua unsur, siji jasmani, sijine rohani. Jasmani Allah bimbing lewat risalah terhadap Kanjeng Nabi, dibimbinglah jasad kita oleh Kanjeng Nabi lewat akhlak istimaiyah yang terkenal tentang ajaran hukum syariat, supaya cara sholat iku mboten keliru. Wong Indonesia niku ngadep ngetan, ya gak keliru ngoten. Padahal niatnya nyembah nang Gusti Allah. Lah apa ya Gusti Allah nek kula entok. Kira-kira ya napa? Setuju mboten? Nek Gusti Allah niku di mana-mana. Setuju nggih? Nggih ngapunten sing dereng setuju mboten kula salahno. Estu. Gusti Allah iku nek kula entok. Nggih, monggo kita belajar. Saya juga belajar menghormati pendapat orang lain. Oke. Mengapa harus kita itu taat di dalam hukum syar'i? Itu karena dawuh Gusti Allah di dalam surat Al-Qasas ayat 77 atau surat Al-Baqarah ayat 238. Hafidhu 'alas sholawah was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Judulnya apa ini? Resep untuk bahagia. Yes, judulnya ini. Resep untuk bahagia fid dunya wal akhirah. Pertama resepnya adalah kita tidak cukup untuk amaliyah ibadah yang bersifatkan jawareh, jasadnya gitu, boten cukup. Alasannya apa? Karena kita manusia itu disebut manusia gesang ning alam dunya, tidak hanya jasmani tapi juga rohani. Lewat surat Al-Qasas Allah dawuh wabtaghi ilaihi wabtaghi ila ma ataqallah darul akhirah. Wabtaghi raihlah ilama maring opo ataka kang anugrahake ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah. Mana yang dianugerahkan? Darul akhirah. Urusan hubungan langsung hati jenengan dateng Gusti Allah. Niki sing jarang kita bawa. Mana yang dimaksud hubungan tali wasilah langsung hati terhadap Allah? Dijawab dalam surat Maidah, wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi. Kamu akan bisa wa ilaihi marek lan ketemu Gusti Allah manakala beto wasilah tali yang dimaksud niki Bapak Ibu di dalam hikam beliau menjawab, jikalau mayuridu ayyakuna sa'idan, barang siapa yang ingin hidup di dunia itu ketemu sa'id, bahagia itu yang dimaksud ketemu Gusti, mboten ketemu rondo kempling lho ya, mboten ketemu niki urusan ruhania, ketemu Allah. Bagaimana? Jawabannya uzkur ilingo siro Allah ing Gusti Allah oleh iling daiman khalilanggeng. Artinya apa? Resep kedua ini uzkur Allah daiman, kedah jenengan pegang. Sebab mohon maaf,
siapapun kita tatkala tidak memegang wasilah langsung terhadap Allah ketika sholat, sing diilingi sinten? Fakta di lapangan. Kalau niki sensus 24 tahun, 25 niki. Ternyata kita sholat masih kelingan sakliyane Gusti. Apa sebabnya? Loh, kejujuran Pak ini. Ini nggak bisa kita bohongi. Apapun status kita, siapapun kita, tatkala belum memegang wasilah langsung pada Allah, mohal alias nggak mungkin kita bisa sholat dengan khusyuk. Padahal Allah dawuh tadi di dalam surat Al-Baqarah 238, Hafidu ngrekso sira. As-sholawat, maksudnya as-sholawat itu jamak dari sholat yang artinya 5 waktu, ay al-maktubah, yaitu sholat yang diwajibkan berarti 5 waktu. Tapi pun dikira di dalam ayat itu berhenti, enggak. Ada wawu penyambung. Wassolatil wusto, ini yang umat Islam jarang memperhatikan. Jarang. Apa wassolatil wusto? Sholat yang dilakukan, ibadah amaliyah yang dilakukan oleh ruhaniyah, bukan jasmaniyah. Nek 5 waktu tadi jasmaniyah disebut as-sholawah, beberapa sholat yang disebut ay al-maktubah. Tapi kalau wassolatil wusto, nek cara wong Jawa ngarani biyen lho Pak, sholat daim niki lho. Eling nggih? Mbah-mbah niki sing paham niku. Daim iku langgeng. Berarti itulah sholatnya yang dilakukan oleh ruh. Artinya apa? Ketika kita menjaga sholat 5 waktu, dalam posisi sholat nggak boleh hati ini menghadap selain Allah. Ini wajah tuwaj, iya sudah jelas. Al-An'am 79. Sesungguhnya kata Nabiullah Ibrahim, ku hadapkan wajah hatiku, wajah ruhku, wajhia terhadap wajah Allah. Yes. Niki mungkin kalau paringi sesen tanya jawab. Kalau ngajine gak usah akeh, cukup setengah jam lah paling suwe. Mungkin kita buka tanya jawab, barangkali ada yang tanya. Kalau enggak langsung ditutup oleh Ustadz Karim doa nih. Ngoten lho, penak to langsung kita maem. Lah ngoten walimah niku tujuane maem kok gitu ya Pak ya. Bapak Ibu, ayatnya juga diteruskan waqumu lillahi qanitin ay khashiin. Qanitin ini saya bukan yang tafsir napa mawon, terjemahnya adalah ay khashiin, artinya khusyuk. Takrif khusyuk masih wallah fi qalbikum, dalam hati jenengan tidak ada selain Allah. Tak angel lah Pak ya, angel. Tapi angel kaya apa bukan berarti mboten saged. Coba sampean buka dalam surat surat An-Nur ayat 35. Allah bicara apa? Yahdi mayyasha. Nurun ala nurin yahdillahi li nurihi mayyasha. Man damel nakirah mboten makrifat. Umum, siapapun yang Allah kehendaki pasti bisa. Cuman tondo-tondo sinten yang Allah kehendaki dijawab oleh Allah dalam surat Al-Ahzab ayat 18. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Itulah orang-orang yang tidak hanya mendengarkan, beriman tentang risalah yang dibawa oleh Kanjeng Nabi, yang khusus ngebabno masalah hati yang disebut risalatut tauhidiyah, itu kita terima, kita angen-angen, kita hayati urip ning dunya iki kados ya napa. Tapi tidak cukup kita terima, tapi fayat tabiuna aksan,
harus kita lakukan praktek. Ibaratnya nek cara salat sudah punya akses zikir tadi wasilah pada Allah langsung, piye carane untuk praktek? Sederhana Pak, sedikit mawon. Jenengan mboten kula anggap tiang lintu, kula anggap melebihi dari saudara kandung saya. Ngeten. Waktu jenengan sebelum takbiratul ihram, sampai toto sik ati sampai dalam iman sing ihsan. Percaya enggak? Berdiri kita karena didirikan Allah. Ingati sampean. Percaya kak, sudahkah ada iman di dalam hati kita bahwasanya nafas keluarnya masuk, bisanya keluar karena Allah? Sudah adakah iman di dalam hati kita, olehnya kita membaca arkanul sholah itu karena Allah? Sudahkah ada iman ketika kita rukuk, yang merukukkan itu Allah? Kalau belum ada, coba ayo kita belajar sama-sama. Sebab gini Pak, Rasulullah sampun dawuh di dalam hadis sahihnya tentang hal ini, la haula wala quwata illa bil. Manusia sifatnya, kita manusia ini tidak bisa punya daya upaya apapun untuk melakukan apapun, baik itu mendatangkan manfaat atau mencegah mudarat. Ora iso. Contohnya kita tadi loh Pak, saged rene dhewe tah, saged kesini sendiri tah tanpa digerakkan Allah. Itu iman kita masing-masing Pak ya. Cuman aku yakin jenengan ingkang rawuh sudah ada sebetulnya iman itu di dalam. Cuman oleh karena tidak ada yang memupuk, tidak ada yang mengembangkan dari sisi ajarannya, sehingga prakteknya tidak bisa, maka takfirud dunya, nafsu membuat alasan untuk mempengaruhi terhadap hati kita, akhirnya kita boten saged. Ini kuncinya ada di sini, persoalannya itu. Makanya mohon maaf Pak, genahno tentang ilmu hati niki, nggih mikir-mikir cara wong niku. Estu mikir-mikir. Kula sendiri sebetulnya nggih secara sifat basariah saya mikir-mikir Pak. Masalahnya apa? Wa aktsaruhum la yu'minun. Kebanyakan nek wis kalau sudah kita bicara tentang dinut tauhid, umat manusia itu banyak yang lari. Tapi kalau saya bicara tentang bagaimana suksesnya dunia ini kita, gemerutuk Pak. Nggih ngapunten Kang, karena ini saya berdasarkan Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 5 dan 6. Apa a'andzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Akhirnya apa? Khatamallahu ala qulubihim. Hati kita ditutup oleh Allah. Dengan bentuk mengizini nafsu untuk menggoda hati kita. Akhirnya kita selalu dihalang-halangi oleh nafsu, sehingga kita waktu sholat itu tidak bisa hudur datang Gusti Allah. Kalau dalam hati sampean sudah ada iman yang ihsan di sini, bahwasanya tidak ada yang mendirikan saya, merukukkan, mensujudkan, mendudukkan dan apapun kecuali Allah, maka jikalau jenengan estu hati betul-betul ingin bahagia fid dunya wal akhirah, praktek nih. Mesti kok ketemu hati sampai ayem. Ada dasar? Ada. Coba dibuka dalam surat Ar-Ra'd ayat 28. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa tatma'innu qulubuhum, hatinya selalu apa? Anteng, damai. Sebab apa? Bidzikrillah, sebab selalu eling dateng Gusti Allah. Sing kula maksud eling itu tidak bilisan, tidak bilafdi, au bi ismi, ndak.
Sing kula maksud eling iku sesuai hadis Rasulullah tentang ihsan, anta budallaha ka'annaka lahu taroh. Jenengan merasakan kehadiran Allah di dalam diri jenengan dengan bukti jenengan digerakkan. Cuman kita belum bisa melihat Allah. Itu sebagai modal awal sudah. Cobalah. Inilah Allah jawab di dalam Al-Quran surat Ar-Ra'd, hanya sebab karena hati ini selalu ingat pada Allah, maka ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah sesungguhnya bahwasanya hanya dengan mengingat Allah lah hati akan mencapai kebahagiaan. Berarti eling sing isok gerak itu bukan kita, ngoten lho. Sadar iki sing duwe gerak illa billah. Qur'ane surat Al-Ankabut, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kita semua manusia yang menciptakan Allah. Wa malan opo wae tak maluna kang terjadi dalam diri jenengan sumbere sangka Gusti Allah. Oleh karena kita itu enggak sadar, enggak punya akses atau wasilah itu, kita sering waktu sholat isih ngaku-ngaku aku sing isok sholat, sing alim aku sing merasa alim, sing sugih aku sing merasa sugih, sing punya jabatan aku sing merasa punya. Wis ya iki sing disebut sopo siro sopo ingsun, adigun wis Pak ibu nek baik ngeten. Makanya sisa waktu umur kita tinggal berapa kita tidak tahu. Makanya saya serukan lewat risalah Rasulullah di dalam surah Al-Ahzab Az-Zumar ayat 54. Allah dawuh ngene, wa anibu ila rabbikum, lekaslah baliyo sira menyang Allah. Baliyo. Sisa umur kita tinggal berapa kita enggak tahu. Wa aslimu lahu lan tawakal pasrah. Min qabli ayatiyakumul azab, sebelum datangnya kematian. Sebab jikalau dalam ayat ini jikalau kita belum kembali kepada Allah, sudah dijemput satu kematian, bagaimana jawabnya ayat itu? Summalatun sorun, gak akan ada pertolongan dari Allah. Ruhaniyah bukan jasmaniyah, kembali ini ruhaniyah, minallah wa ilallah. Nek kembali ini jasmani, kita diciptakan dari jasad, ikut tadi dari saripati tanah kembali ke tanah. Tonggo sing ngeterno dipikul, tapi roh. Mohon untuk dipikir, mumpung umur kita masih ada kesempatan. Apalagi yang punya diabetes, stroke ini lho Pak, wis hati-hati. Niku surat napa? Dibuka aja. Az-Zumar 54. Kembali ya lekas kau sebelum datangnya kematian. Bahkan ayat ini didukung di dalam surat Al-Isra ayat 72. Niki wah kula niki Masya Allah nek ngrungokno ayat 72 surah Al-Isra ini mun saged tilem Pak. Ngeten. Mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Jasad punya mata, hati punya mata. Jasad punya mata namanya ainul basyariyah untuk bersaksi memandang melihat wujudnya makhluk. Mata hati namanya ainul basirah untuk bersaksi asyhadu alla ilaha il, kecuali hanya pada Allah. Manakala siapa saat di dunia mata hatinya masih buta kepada Allah, terus meninggal, otomatis fahuwa fil akhirati amma, di akhirat pun ruhaniyah niki matanya juga buta. Wa adallu, bahkan iki ayatnya wa adallu lan lebih sesat apane sabilan, lebih gelap apane sabilan jalannya. Udah ngeri nek ngrungokno ayat niki Pak, pun ngoten mawon. Jadi kuncinya kita bisa bahagia fit dunya wal akhirah nika wau jenengan kedah senantiasa njogo zikir. Zikir itulah sing kula maksud wasilah. Sing tak maksud zikir
bukan fil lughah secara lugat ndak. Nek secara lugat kan iling, tapi secara istilah maknawiyah adalah sadari ati yen kabeh apa sing muncul dan timbul sedaya makhluk iku sumbere sing gerakno mung Gusti. Pun ati dikon lungguh ning kono. Pun ngoten mawon. Mungkin sebelum ditutup doa, barangkali ada yang perlu ditanyakan tentang materi ingkang kula sampaikan. Monggo. Kula nek Mas Tani Gusti biyen mleki ngelmu sing kaya ngene padha pendidikane. Pondok pendidikan kelas 4 itu sudah di BA di dalam Dinut Tauhid itu sudah dulu itu kelas 4 itu tidak. Cuman kalau gelene riyo ini gelut ambek beliau itu. Nggih aduh ngomong ngoten. Tapi gak tahu menang kali kula. Ngoten. Nah, napa sampean gak nyampekno tentang inti daripada ajaran Islam Tauhid ini? Jawabane yus duduk faku wis kanggo aku dhewe ae. Ngoten, yes mbok. Memang resiko Pak, resikone luar biasa. Nggih. Nggih. Nggih, menawi wonten monggo kula persilahkan. Mripate nang Gusti Allah. Nek mripat njaba nyene anak, tapi mripate ati nang Gusti Allah. Imane nang Gusti Allah wis. Boten wonten. Menungso ngene ana awak menungso geger. Cekap boten mawon. Boten geger. Bojo masih Bon ngeten mawon sebagai kesimpulan terakhir kula pesen situ mawon. Kula tak pesen mumpung kula dereng bongko. Wasiah terhadap jenengan. Tolong jenengan ojo sedo sik. Nek gak hati sampean iku wis makrifat pada Allah. Artinya hati nek tasih wuto mbun sedo sik sampean. Pun niku tok pesen kula. Sebab man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, sing sapa ngerti urip ning awake dhewe iku sapa ya faqad arafa rabbahu, mongko wong iku dikatakan ihsan imane, wong iku dikatakan wis kenal pangerane. Mengatakan awal sampai akhir, bila mana ada kalimah yang kurang berkenan dalam hati jenengan, kula atas nama pribadi mukhlason nyuwun agungi pangapunten. Akhirul kalam hadanallahu wa iyyakum wa lafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.